Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gailor añára ebbe social media namatir, namatir Abu Ammar Jununi Zindabad group. Ibar maze diyan hotá hoi. Hotá hoi de munafek de hoó félar. Munafekor title dibar license iyan asé de Allar here. Ere social media ma Rohingya koume, Rohingya koumor áte áte license ói giyé goi munafek hoibar ri. Almuhim, za hoibo houk goi. E Rohingya koumor ziyán ekkán nakamiyabi asé, híyan óilde mui barikot. Mui barik en hoódde óile mui gorim, mui háim, mui barik, mui loim, mui dórim héndilla. Híba óilde Rohingya koumor nakamiyabi. Híba Abu Ammar Jununiye hoi fariyaré, zedún Rohingya koumor team ókkol asó, fañs zoinna, 10 zoinna, 20 zoinna, 50 zoinna. Ó báiyain, añára bekkúne mili ham gorí, añára bekkúne mili ham gorí, añára bekkúne mili ham gorí. Ó báiyain, tuáñra añára báiyain, añára ducmon bodda, tuáñra añára báiyain, añára ducmon bodda, héen hoiyé de kiyólla? Hámaha gora foribó de hotálla. Híinoré hoó de Allar waste kiyá? Allah e duniya yiánor maze insán ókkol, duniya yiánor maze insán banaiyóre di feçaiyé de here, Allar nozdikor maze forok nai, insán insáne forok. Allaye zibá akéri nobi di feçaiyé, Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ibáre uggúa insánor koumor uggúa boro hók lidar banaiyóre Allaye duniya yiánor maze di feçaiyé, híbar ekkán híbare follow goríyaré, híbar fitrot, híbar ekkán giya loiyaré, sifot loiyaré, soliyaré, duniya yiánottú imtihanottú fas óiyaré uñót zaibolla héndilla uggúa di feçaiyé de. Hé hísafe, añára zodi híbar ummot óidde óile, ubar bonda óidde óile, Allar bonda, akéri nobir ummot óren hoódde óile, sifot hát luwa foribó de, akéri zibá nobi asé híbar. Héndilla? Yáre mui lom, mui lom, mui barik, Arkan mui azad gorim de, Arkan mui, e mui maijjón de, mui maijjón de, e mui en goijjón de, e mui gorim de ham, itara yá kiyá no gore, age kiyá no gore, age dhaikké de kiyá no aiye, yá kiyólla zar, ba borak háibolla zar de. Híba Allar waste no hoó. Híbare Allar waste no hoó. Allar waste héen hoódde óile age Allah molla razi óibo de torikagan hondilla yián saa foribó. Age Allah molla razi óibo de, mui Allaré razi gorí farim de ham goríyaré híyanor torika honnán, híyan saa foribó. Híyanor torika óiye de Allar nobiye goijjé de híyan. Allar nobiye goijjé de híyanor maze Allar nobiye tui ki ekela aiccós, age kiyá no aiyós? Tui kiyólla age zor? Hé? Age no zais, tui ammá fise tiyai tak, mui gorim de, mui háim de, mui loim de, mui aza-azi gorim de, mui giros bonim de. Híin Allar nobiye no hoó. Ziín Allar nobiye goijjé, híin Allar waste hoiyé de. Allar nobiye maf gorí diyé, Allar nobiye bái bái buke buke milai diyé, Allar nobiye ektalabi óito no de, Allar nobiye zedún mani zulum ottasar goittó saiyé híinoré Allattú magiyaré, soforor maadda magiyaré, sofor ektiyar goríyaré ham gorí giyé, héen ódde óile dui báiyoré alok táito no de, dui báiyoré milai diyé, híin óiye de Allar nobiye goijjé de híinoré hoó de Allar waste ham. Héndilla insán hoó de boni Adom híin bekkúnottú ekkán hók asé duniya yiánor maze. Hé? Hók yián hámaha faiza foribó, híyan ma mehénnot goijjé de hone? Allar nobiye. Lidar honnare hoó de, híbare hoó de. Híbar sifot loiyaré zibáye sole, híbare hoó de uggúa saccai hók lidar en hoó de. Hé, mui háim de, mui loim de, mui kobza gorim de, mui giya gorim de, mui en gorim de, mor nam ówa foribó de, mor en gora foribó de, híin Allar waste no. Híba Allaré estemal goijjé fán óde. Híbare Allaré estemal goijjé fán óde. Te ere hudune bái ende aiya, e are iye ham goijjé, en hoódde óile motte, ei, yaba tablet beri, ítara ham goittó, ítarar nam kiyá gorór? Ítara duniya yiánor maze tuáñra di feçaiyé de naki, naki Allaye di feçaiyé de? Arkanor zobinor maze tuáñra biyai diyé de naki, naki Allaye di feçaiyé de? Arkanor zobinor maze. Hé? Toi Islami mahaze ham gorér, yá héen hoódde, Islami mahaze ham goittó, Islami mahaze ham goittó, Islami mahaze Rohingya no, híin Allar bonda no, hítarar hók nai, Arkanor zobinor maze, halas, hoó. ARSA ye Arkan azad gorí félaiye. ARSAr mehénnot loiyaré, ARSAr mehénnot loi, ARSAr kurbani loi, ARSAr nojuwanor mehénnot loiyaré Arkan azad ói giyói. Islami mahaz goré de ítarar maa baf Arkanot goli no faribó? Golte no dibó, hone no dibó de? Hone no dibó de, hók yián haré asé de, laisens yián haré? Golte dibó de hone? Toi zodi golte der en hoó de óile, Islami mahazor goijjé de hítara zodi Arkanot tái farer en hoó de óile, ar e goijjé de hítara Arkanot tái farer en hoó de óile, ar usu goijjé de hítarar maa baf bái boin zodi Arkanot tái farer en hoó de óile, tarattú Arkanolla ham goríbolla hók asé de hone, zodi goré yó de óile. Zodi bái bái buke buke milaiyaré zodi ham Arkanor Ruáingar mafat loiyaré ham goríya ór en hoó de óile tarar hók asé. Hotolla Abu Ammar Jununiye dhaikké de. Hotolla Abu Ammar Jununiye hoódde bekkúnor hók edilla. Allar waste hon hoó de óile hók asé, Allah e duniyar maze di feçáiye Arkanor zobinor maze Ruáinga koum banaiyaré, Islam mane de hítarar feçor maze Ruáinga koumor namor maze to Allah e duniyat di feçáiye, bekkúnor hók asé re. Hotolla ó báiyain, aiyó, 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 aiyó hon hoiyaré dhaikké de. Iya, eré hodún fotto hodún support goríya hodún asé diya, fotto support goríya. Allar waste sinon no uçá tui. Allar waste ki hoó de yián sinon ne? Allar waste hen hoité Allar nobir torika. Allar nobir torika hen hoó de óile bekkúnor soman odikar asé, odikar, odikar. Accá, hókolla ham gorér hen hoór. RSO ye faile hókolla ham gorér, ARSA ye faile hókolla ham gorér, ARU ye faile hókolla ham gorér, Islami mahaze faile hókolla ham gorér, bekkúne hókolla ham gorér. Toi hókolla ham gorér, hók faibolla, Ruáinga koum azazi faibolla ham gorér en hoó de óile, RSO ye zodi ARSA re Arkanor zobinor maze ham goittó no der en hoó de óile, yián hókor ham no naki hók murder gora? Yiánore hók murder gora en hoó de óile, héra hók nai. ARSA ye zodi Islami mahazore ham goittó no der en hoó de óile, yián hók murder gora foila lomborot. Yián ma hók nai. Islami mahaze zodi ARU re ham goittó no der en hoó de óile, yián hók murder gora, yiánore hók nai, hók no hoó. Hók hoó de ki, bái bái miliyaré bekkúnor odikar asé, bekkúnor maa boinan zulum háiye, híta hailla no buze, no gore, hailla hítattu héddur goríbolla cókti no accíl, aijja aiyér, ítar aijja dawot, aijja doroza kúli do. Yián hók. Hotolla Abu Ammar Jununiye dhak maijjé de. Saiyó mui ibá Abu Ammar Jununi gurufor maze homot diya, munafekor title dibolla, license har har hér asé hotá ni, munafek hobolla. Te aré ziíne Islami mahaz laimmé hoó de óile, ei, ítara kiyólla laimté hon, eré gail dóra. Arkan tuáñró no, añáro no. Arkan Ruáinga koumor. Arkan Ruáinga koum bekkúnor hók, hére bekkúnottún lamibolla, bekkúnottú goríbolla, bekkúnottú tákibolla hók asé. Hére, ei mottú azad gorá foribó, mara azazi kiya? Tuáñr moksod ki? Tuñí ziíne zibáye yare, híbare, baade híte kiyólla lamito hén hoór, Islami mahaze te kiyólla lamito hén hoór, ute kiyólla lamito hén hoór, tuáñr moksod ki? Tuñí azad gorí aré tuñí tarare gulam banai aré rakíba de híyanolla tuñí hítara kiyólla lamito hén hoór de né? Faribá né? Héndilla asé né? Tuáñrttú power, héçan capacity asé né? Nai. No de Allaye, honikka no de. Kiyá bekkún, bekkún mozlum, bekkúne zulumottú azad óiyaré, bekkúnottú kiyólla zindigi goríbolla hók asé, odikar híyan Allaye diyé. Bái bái miliyaré. Uán bafo, zetodin foijjonto bái bái miliyaré ham gorí no faro híba, ek zoinna party ók, fañs zoinna party ók, 10 zoinna party ók, totodin foijjonto Moge tuáñrare forma no goríbo, estemal goríbo. Tuáñrare tará, hítara báiye din báiye maramari diyaré, hítara fisá tái zargói, tarár hote matá matá gorír. Hé no ni? Yar agottú Bormaye añáráre eddúr tolot félai diyé dé, báiyer báiye fissá théli dói asé dé hotálla. Mumikká thani loiya nái, báiyer báiye fissá théli dói accíl dé hotálla. Matá betá no goré dé Borma hókumote, tará morok goi tará. Sarar din tará duk faiyóre zaibo goi, héen goi. Toi híinor mazé faida tuillé dé hone Moge, Moge hédduror mazé añára théla théli diyé, uitará ki goijjé, doro óiyaré baade 14 wan añára kobza gorí félaiyé, héen hoi félaiyé. Toi arekká hotá, 14 wan kobza gorí baade girós boni faijjé né, faribó né? 14 wan kobza gorí aré Moge faijjé né, faribó né? No fare, no faribó. Tará zodi 16 wan kobza gorí baade faijjum né, fariyum né? Kiyólla no fariyum dé, kiyólla no fari dé, híyan buzá foribó. Híyan sina foribó age. Hítara 14 wan kobza gorí kessú gorí no fare, girós boni no fare. Añára zodi 16 wan kobza gorí aré 17 wanor boitta 16 wan kobza gorí aré añára girós boni faijjum né náki no faijjum? Keén óile faijjum dé, hondilla óile añára ekkán ziyán mehénnot gorír, mehénnot goijjí, añárar amire mehénnot goijjé, añárar murobbi ókkole mehénnot goijjé, híyan mehénnotor notija faiyum dé hoddúrot. Híyan sinibálla akol híyan táa no foribó né, homse hom? Hían sinibálla akól hían táa foribó. No táre hoódde óile, "Tui no goris, ite goríbo de, tui no goris, mui gorim de," íba no. Híbare Allar waste no hoó. Allar waste hén hoóde híanor ekkán rasta torika apnaibólla. Allar waste hén hoóde gaibi híba. Allaye, Allar waste hondilla hían hoi no faribó de hotálla Allaye nobi ókkol di fetháiye de hére, akiri nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ibáre di fetháiye de, híbare follow goille Allar waste hén hoóde. Híbaye hono tui no goris, mui gorim de, e tor hándanottú no gorí no faribó, e tor hándanottú jihadot zai no faribó, e tor hándanottú ekká fissá táa zaga foribó, en hoi no hoó, no hoó de mane. No hoó, en hoóde Allar waste híbare follow gore de hínore hoó de Allar waste. Híbaye maf gorí de óiya, tui maf gorí de, añí maf gorí dim né, no de. Híbaye buke buke milai de óiya. Híbaye diye, añára dim né, añára sira gorí de óiya, bukor bútottu át gala de engorí ikká dikká théla maroiya. Allar waste honné no to. Allar waste no reng hoóde Allah razi óibo né, kamiyab dibo né, no dibo. Nam estemal no goijjó, bekkúnor hók, bekkúnor odikar Arkanor zobinor mazé. Bekkúnor odikar, gorér hén hoóde goittó do. Gorér hén hoóde goittó do, no gorér hén hoóde dhak maro. Híyan ami safe goijjé de ham. To tuñí ai amiror etaat así hén hoóde tuñí ibáre hóraf hoibar hók híyan hone diye tuáñre? Tuñí añí amiror etaat gorír hén hoódde óile, amir sáb óiye de dhak marat accíl, ham no goré de hotálla, hóraf hoiyé ocubida nai. Ham gorér hén hoódde óile, aiyó bodda ókkol aiyó, ibá akiri mouka. Añárattú ekkuare añáráre tabahi gorí dibolla sar, aiyó akiri mouka, añárar amir sáb óiye dhak maijjé, añára dhak marir. Hén no hoó uro, hítar hono hók nai, híte gorí no faribó. Honti cík hoiba, Allar waste hon no. Allar waste hoile age Allah mor hotá loi, mor sola loi, mor báfa loi, mor dilor mazé asé de hín de bekkún Allaye hoi fare. Te molla Allah razi óibo né age? Molla Allah razi óibo né híyan saá foribó. Molla zodi Allah razi óibo fán gorí mui ham gorí faróngdde óile mor hamor mazé Allah razi óibo. Héndilla no ni? Keén Allar waste hoór? Allar waste hoile bekkúnor hók asé, bekkúnottú gorí fara foribó ham, bekkúnottú gorí fara foribó ham, bekkúnor hók, bekkúnor dec. Ze fissá mari luwai táikke no goré, híyan hítar híyan Allaye hítattú hísab loibó. Ehón zodi goittó sar, hén hoódde óile, híyan hítar hók, odikar hítar. Gorí fara foribó, hínoré Allar waste hén hoóde. Ó bái, bodda, tor hók híyan, tor maye zulum háiye, tor bóine zulum háiye, ói gor, halas tui goródde né gor. Hén hoóde híba Allar waste óibo de. Kiyá hítar hók diyó? Iya, ei tui kiyólla goittí, etodin bade aiyóre? Ei, folane kiyólla ham gorér, híte kiyólla ham goittó, hítar óigan no, no óigan ói, hén hoile, ín Allar waste no hoó, ín Allah razi no. Allar waste gorá foribó de Allah razi óibolla. Allah munafeker title de no zaniya. Allah basok, Allah basok. Allah hedayet douk bekkúnore, more yó hás gorí are.